Pemeren, pengalo ras lengkap kerina. Enggo je? Ula kami tading-tading kalimbubu kami Ginting mergana si nterem. Ras bage pe siparibanen sipengalon. Enggo je kam kerina? E maka man bandu kam kalimbubu kami Ginting mergana. Kam lebe erbelas, bereken kata pengalo-ngalo. Di. Perpulungen si meriah ukur, si ikelengi kami, kam sembuyak kami, senina kami, sipemeren kami, siparibanen kami, bage pe sipengalon kami kerina. I ja i bas wari si sendah, enggo isempatkenndu waktundu reh ku ingan enda, lako petunggung-tunggungken dahin anakta i bas wari enda. I jenda melala kal kataken kami bujur man bandu kerinana, amin gia ndai i bas kerehenndu, i ja akapndu kurang sikap pengalo-ngalo kami, enda ula tama-tama pusuhndu. Gelahna ku pudi wari, banci ka kami erlajar bas kiniseran kami. Katangku enda pe kata tambahen, bujur. Bujur man sikataken man Tuhan Dibata, perban. Pakung dulu makan kita mah. Makan dia. Nah. Zaman kuda ni kan kau lalap kelas sikit mah bagi dia. Bagi kerja kam bagi dia.